Bom dia, é o seguinte, ontem N entra na TikTok di noite, N entra num live di mos ki staba ku monti mudjeris ta disfamaba kunpanheru na redi sosial, ta koba kunpanheru so fedi, ami N ka sabe si es ta koba pa es ganha fama o es ta koba pa kuzê. Kenti nhos larga di nosentesa, pamodi koba ka ta poi ningen ganha fama. Ai nhos ka konxe algen famozu ku famoza? Ha? Nhos odja, nhos odja grandi atris, grandis atoris. É kela ki ta fladu famozu ku famoza. Nhos odja grandi atris di novela. Agora un argen ta faze un vídeo dja posta pamodi e ganha sigidoris, argen a ta komenta keli kela. É famozu ku famoza. Mininu nhos sta mutu nosenti ku dorisa na kabesa dimas. Nhos larga di nosentesa. Nhos pensa ma argen ta ganha fama atraves di parvaria ki nhos sta nel? Ha? Nhos sabi primeru ma ki argen ta ganha fama. Nhos kunsa fozi leviandadi ki nhos ta fozi na redi sosial porque sta mutu feiu dimas, ok? Nhos sta mutu tolas ku levianus dimas na redi sosial. Mas é ka omi, mas é mudjeris ku ki sta na kes leviandadi li na redi sosial ta koba kunpanheru. Ah, ami N ta poi kabelu, abo ka ta poi kabelu pamo ka ten dinheru, ami N ta poi unha, abo ka ta poi unha pamo ka ten dinheru. Kel-li é kusé, nha genti? Nhos larga di nosentesa, ah. Nhos larga di nosentesa. Ami é más bunita ki bo, ami N ten kadera más ki bo, N ten korpu más bunita ki bo. Nha genti, nhos larga di tolindesa. Kela tudu ta kaba un dia. Si kre bu ten korpu bunitu, bu ten rostu bunitu, tudu ta kaba. Ok? Tudu ta kaba un dia. Mudjeris, nhos sta mutu tolas dimas. Maiorias di mudjeris ki sta na redi sosial. Nhos sta mutu tolas dimas, ok? Nhos ka tene postura di mudjeris. Midjor nhos branda, ok? Pamo mudjer tola é feiu, pamo kuza ki nhos ta faze na redi sosial dja pasa odja. Bom dia, é o seguinte, ontem N entra na TikTok di noite, N entra num live di mos ki staba ku monti mudjeris ta disfamaba kunpanheru na redi sosial, ta koba kunpanheru so fedi. Ami N ka sabe si es ta koba pa es ganha fama o es ta koba pa kuzê. Kenti nhos larga di nosentesa pamodi koba ka ta poi ningen ganha fama. Ai nhos ka konxe algen famozu ku famoza? Ha? Nhos odja, nhos odja grandi atris, grandis atoris. É kela ki ta fladu famozu ku famoza. Nhos odja grandi atris di novela. Agora un argen ta faze un video dja posta pamo dje ganha sigidoris, argen a ta komenta keli kela é famoso ku famosa. Mininu nhos sta mutu nosenti ku dorisa na kabesa dimas, nhos larga di nosentesa, nhos pensa ma argen ta ganha fama atraves di parvaria ki nhos sta nel? Ha? Nhos sabi primeru ma ki argen.